Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Three of us. Happy birthday to us. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Three of us. Happy birthday to us. Picture. Picture. Birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tusa ng sariling mo. Happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to us. Yes. Wala na. Thank you. Yan na to. Ito na to. God bless. Harape. Dami na. Hindi na yung hugay na. 入れてほしい。OK langかな。いらんってことあれも入れていいですか？はい。ビデオ撮れます？いい？ビデオ撮りいい？あ、全然大丈夫。Fresh avocado. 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 Fresh na fresh. Hindi pa kayo hinog. The problem here, the music, copyrights. Edit mo. Edit. Kulputo. Waong pa daw tumabisaya na panindikit. Kagid ng sera. Anong tawag dito sa salad na to? Guacamole. Guacamole sa... Sa hapon kay guacamole. Ating yun ngayon. Gata. Tingnan niyo. We have tomato. This one, シャントル。パクチーです。 Pachi. onion, And pickles. ハラペーニョ。 Jalapeno sili. 辛い。Sili yan na jalapeno. Yung nasa Moss Burger na Baga no, ano ko chili. Sabi pa? American. Choto karay, ano, sugoy karay janay. Ah, okay. They, ちょっとだけ子供入れていい？大丈夫で大丈 ah, Bahala sa 夫。もっと美 mabuti. 味しいなって。 they are three. I only one. It's okay. Yeah, we are three. Sunny days. Tribut. Mate. はい。3対1でした。じゃあ全部入れちゃっていいですか？はい。はい。 Ang bilis mo ganyan. Hindi na ba Then, umaya pa si they say, hi. Naman later. Yeah, yeah, yeah. Hindi nakapagsalita ang nag-order. Ito ayaw ko nito pero sige lang. Lagay mo na. Ito ang ayaw ko. I don't want Ano that. to? Yung pakchi, alam niyo ano to sa atin? Ano yan? Diba kinchay to? Kincha. Kinchay yung nalagay sa pansit. Yeah. Pakuchi. Yung mabaho. Oh, Mabaho. oh, nakakaba. Can I smell it? Gulo ah. Oh, yeah. Parang ano, parsley something. Hindi. Parsley. Daludes. Hi. Hindi dalawang isip siya sa anak. Rapino, oishi. Sana all mangga. I think so. Oh. So, hindi ko 17. Si Mamang 17. Kapumba rin ako. Oh. Hindi ko pobre rin. Last is lemon. Ay, mayaman. So, ina ma'am dahil. Clay. Yun lang. Alam ko kwarta. Nalabaho man. Here. Thank you, Lord. Di man ka maong. Social kasi man tayo marunong mag-social mo. Ganito yan siya guys. O, avocado. Wala, Kakuha sa inyo lang yung stage. Ito lang tika mga 1, 2, trabaho mo ka muna. 1, 2, 3,
Di ka ha. Oh. Kinatuturo din. Kahit ko. Mo, dayo ko. Ay. Hindi kayo magsabi tayo doon ako. Iuubos yung sandam. Paano mo? Malumos mo sa anin. Sabi na. Plates. Malaki, cancel ako ang bilibak ko yun. Kinansel ko ang bilibak ko kasi ano. Puno na. Ano na. Ito lang ang budget ko. Pang lemon. Oh. Just lang. Makikiinom kayo? Wag Saka na. ito, dala to ni Mambing ang lemon na. Oo, nilagay ko lang yan. It's Hawaiian Shave Up. Rainbow. Oh, rainbow. Rainbow Oh. shade eye. Yes. Tara na dito sa ano pangalan ito? The island. The Island. Near in Mirai Tower. Mas masarap pa Please visit. Ang ganda, oh. Pero hindi kaya sa isa. Oh. Kaya nga ayun. Ayan. Suotan mo ako ng Hawaiian, ma'am, yung Ah. Hindi ba kaunas ka rin? Sa Kapkak, no? Mambing. Opo. Meron na sa Kapkak. Oo. Daw-daw. Ah. Kaon naman. Nadi, lalo ko niya, mga giwi Ah. man. Ano to? Sabi niya, masarap, pero yung mukha niya nang giwi. Ano tawag dito? Fuji. Fuji. Fuji yan. Fuji. Wala, ayos na naman. Ah. Nani, mo na